Horas ma di hita salhutna adorak somar saur hita dohot hatan itu hata jimbolo mahita martangiang asin roha madihamu doho damena sian debata mata doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe turpuk jamita di partangiangan di tikion tarsurak do di pesalmen sia pulusia ayat sada sahat tusia songonoma didok Jahoba do raja akka hitirma akka bangso marhabang sahon kerubim ibana humutal ma tanoon tongam do Jahoba di Sion jalati buldo ibana gumonggom sude akka bangso pujion nasida masugut goarmu natibul jalana sokal nabadia do ibana dohot hagugun ni raja nama kaholongi uhum nunga di pahoto hasitongan nunga di pamasaho uhum dohot hati gorat di Jakob patibul hamu majahoba di batatai jalamar singgang mahamu tujolo ni sidigidigian ni pakna nabadia do ibana si Musa dohot si Aaron di tonga-tongan yakka malimna jala si Samuel di tonga-tongan yakka si jugoarna majujudu nasida tu Jahoba jadi ibana mengalusi nasida di bagasan obun namar si jongjong ibana makkatai tu nasida diraduti nasida do akka panidangion nai doho patik nanilehon nai tu nasida ale Jahoba debata nami hodo mengalusi nasida debata namar pemuati doho di nasida jala parlulu di pabahenan nasida sai patibul hamu majahoba di batatai jala marsinggang mahamu di dulu na nabadiai ay nabadia do Jahoba di batatai ima sahna donga sa porsiaon molo pajupang sasahalak tu halak na tardok na sangap jala na populer manang sahalak pejabat tinggi totu bangga do pakiralaan jala siap parjupangani biasana saya dongdo akka kesan tersendiri nabui berita hononna isarana pajupang maibana tu Presiden Jokowi laos foto bersama siala lasni rohana pitor kirimonna do foto nei tu akka donganna di grup WhatsApp Facebook dohot akka na asing asa diboto akka dongan nai nok pajupang ibana dohot presiden huhut ma didok ropaning di media sosial nai songonon gak nyangka bisa ketemu dengan bapak presiden kita dan foto bareng lagi ternyata pak presiden itu orangnya tinggi tangannya lembut pas bersalaman terus orangnya baik dan ramah dohot akka kesan na asing do perupaning songoni ma akka kesan ni parjupangani jala alani lasni rohana gabe huhu doi di barita honibana donga sa porsiaon par pesal mepe di turpukon di baritahon manang di hati dakon ibana do boha kesan ni ibana taringot tu hadirion ni debata Jahoba ia debata Jahoba nasangap jala nabadia do ibana ala nasangap jala nabadia do debata Jahoba laos ditugihon parpesal menoddo tu sude akano begisa asa patibulhon debata Jahoba jala marsinggang diadupan ni Jahoba artina daksai holan maboto nasangap jala nabadia do debata Jahoba alai ikosaha do tunapati bulhon Jahoba debata songon natabegi naking di ayat 5 dohot ayat siai donga sa porsiaon nuaing songo dia ma hataridan ningolu napati bulho Jahoba debata totu gudang do nabui si bahenota lahu pati bulu Jahoba debata nasangap jala nabadiai
Alai borhat siat turpu jami taon, adong ma dua naikon si hangulu honota. Dia mai na perjolo marsi hohot ma makaposi Jehovah di bata. Donga saha porsiaon naking nunga tabegi panidangion ni parpesal menon pabua Jehovah do raja. Ima na di ayat seda satu ayat tului. Jehovah do raja na marhabang sahon kerubim jala na mangarajai sudi bangso di portibion. Molo tapetihut akka barita taringot tu kerubim di padan narobi somalna dipoti perpadana do kerubim. Ima gobaran ni suru-suruan ni Jehovah na mangaramoti hamuliaon dohot habadiaon ni Jehovah. Jala harajaon ni Jehovah dang dus dohot harajaon ni jolma di tonga-tonga ni portibion. Ai harajaon benua gijang do harajaon ni debata. Siala ni i danga dong tudusan ni harajaon ni debata. Dungi di hati dakon parpesal merodo muse habadiaon ni Jehovah merhite nama kaolongi uhum jalan napahot hasit tongan dohot hati goran. Imana king natabigi di ayat 4:1-5. Lapatanna patardo habadiaon ni debata nang merhite uhum hasit tongan dohot hati goranna. Jala manang isi naroma dapot tu Jehovah debata ikodo di bagasan hasit tongan dohot hati goran ni debata. Dungi didok do penaking diturpukon Jehovah do sialusi akka juju ni naposona songo si Musa si Aaron do si Samuel imana di ayat 6:1. Terberita do tutu natului partangiang nasai juju tu debata uju mangadopi hagugutan jala partangiang na mangodihon bangso Israel ujui. Anggiat merpemuati debata mida akka pangalau sion di bangsoi. Ido ubah didok parpesal menon di ayat 2. Debata na merpemuati dohodi nasida jala perlulu di pabahenan nasida. Artina habadiaon ni debata patardoi nang di asin rohana narade merpemuati mida pangalau sion di bangsona. Alai laos patardo nang habadiaon ni debata merhite rimasna na merlulu dopak halak na suulu merhamu baon. Donga sa porsiaon jadi molo didok naking diturpukon Jehovah do raja ima patuduhon na di tangan di debata Jehovah do huaso dohot haguguon. Jala sude do portibion ditoro ni huasona. Asadang adong hagugu dia pe natuk mengatasi hagugun ni Jehovah. Saluhu do tuduk tu huasona. Merhiti huaso dohot hagugun ni debatado ubay malua bangsona Israel sian akamusuna. Merhiti huaso ni debata nasun guguido ubay malua nakita akan aporsea sian hamagoan alani dosai. Jala di bagasan tu hatta Yesus Kristus nung ngapatarbe huaso ni debata nasun gugui manaluhon musutta na jumorbuti ima hamatean dohot hahulumoni. Jala monang do tu hatta Yesus merhite haheheonna. Asalau sunggul-sunggul mai nang dingulutta. Asa unang adong benaganggu di huaso ni debata. Alai asa toktong marsihohot makaposi debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Alani unang adong bena makaposi akka hagugun ni portibion. Unang adong bena makaposi datu akka jimat-jimat dohot akka huaso ni hahulungon di portibion. Alai marsihohot makaposi tuhattai. Tuibana mahita marsobba jala juju songon akka naposo na si Musa, si Aaron, do si Samuel. Ay tangiro tu hatay, mga lusi akka juju ni naporsea. Jadi, parsi hohotota makaposi di bata Jehovah, ido sada hataridan ningulu napati bulhod di bata Jehovah
nasangap jalan nabadiyai. Tetapi bila masih ada orang Kristen yang masih mengandalkan kekuatannya, mengandalkan yang ada pada dirinya, mempercayai kuasa-kuasa kegelapan, meski dia sudah tahu bahwa Tuhan itu adalah Allah yang mengatasi segalanya, maka itu sama halnya dia tidak meyakini kemahakuasaan Tuhan. Ingatlah, Allah bukan hanya mengampuni kesalahan kita, tetapi Ia juga akan membalaskan perbuatan-perbuatan yang menyimpang dari jalannya bila tidak mau berbalik, sebagaimana yang kita dengar pada ayat 8. Jadi mumpung Tuhan masih memberi kesempatan, maka segeralah berbalik dan tinggalkan itu semua. Dan selanjutnya, tinggikanlah nama Tuhan dengan menyanyikan syukur bagi Tuhan, menyembah dan setia mengimaninya. Dan Tuhan pun akan menuntun kita kepada terang dan sukacita surgawi. Jadi, marhitei marsihoho ma makaposi Jehovah Dewata. Napaduahon, taparangehom ma akan adenggan. Donga saha porsyaon, niingo na julu tiki mek dopiba, ala neng Roma presiden manopot huta na huingani hami, pitoradong do buah-buah siap pemerintah setempat, asa sudima warga sekitar, margotong royong lahu payasun akadalan. Jala las dorohani wargai merespon buah-buai. Artina, uduk do wargai mengulahon arahan ni pemerintah setempat, songon hataridan nilas rohana menyambut haroroni kepala negara. Songonido nang jojo ni parpesalme diturbukon. Asa saluhut ma akana porsiai merespon hasangapon dohot habadiau ni debata Jehovah. Ima merhite na mamarangehon akana denggan di bagasan hasitongan dohot hati goran ni debata. Isarana bolo diturbukon uju makatai debata di bagasan ubun namar si jongjong diradoti bangsoido akka panidengyon nai do patik nanilehon nai tu nasida. Jadi ima patuduhon di patibul nasida do debata marhite na mga radoti hata ni debata. Imana keng na teida song na di ayat pitui. Laos song ni manang turpukon manugihot tuhita sudi. Ai ido dalat telah patibul debata Jehovah na sangap jalan nabadiyai. Buasa pola harwa ikut patibulot tadi bata Jehovah na sangap jalan nabadiyai. Alanunga gabi akka anak ko ni debata hita. Marhite panubusyon na di bagasan Yesus Kristus. Jadi songon akka anak ni debata hita, totu ikut pasangapot tado tuhatay. Marhite kaparangin na denggan. Unang gabi si balik na, gabi marlia tuhatay alanya kaparangi na sodenggan. Jadi mirip doi songot tu keluarga niya kaparhalado. Mulu isarana amat tay do na situa, alay laos gabi do inatay didok inatani situa. Tuak kageleng nape tong do songoni. Gabi didok anak ni situa adui. Dakkolani. Akka piaraan na perupaning tong do gabi doh melekat goar situai. Isarana didok manuk ni situa adui doh akka nasing rupaning. Sadok manang hape milik ni situai manang milik ni perhaladui gabi doh do melekat padohan situa. Lapatanna dakkolan amat taibe naikon mamarangehon ngulu na situa. Alai keluarga nape ikut gabi do mamarangehon ngulu na situa. Do nga sa porsyaon songoni manak kita nok tinubus ni Kristus. Jala digwari akka anak ni debata. Totu hadirio ni debata na badiipe ikon menular doi nang dinguluta. Artina nasa nang targuar anak ni debata wajib do ikut do makatidak ko debata Jehovah na sangap jalan nabadia.
Ima marhiti akka parange na denggan naking. Doh marhiti ka parange nebedia. Alani i tabatibul ma debata jahuba. Marhiti akka parange na denggan. Parange nebedia disadok mulutta. Ay nebedia do jahuba debatatay. Amen. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami. Dongani jala urupi mahami patibul hoko. Marhiti sadok mulunami. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amen.